اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد. Аявлу дин къардашларым ва къызардашларым, гетген дарсыбыз охулду Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сакълагъан атасы, анасы къайтарып анасына алып баргъан эди 2 йылдан сонг. Бек анасындан тилеп, къарышып, къайтарып оьзлени янына алып гетме сюйдю. Анасы тек берме сюймеген эди. 2 йыл уланын гёрмей тургъан адам сагъынмаймы, айрокъда олай арив, асил гёрюнюшю бар улангъа. Болса да, анасы, сакълагъан анасы айтгъан: «Гьей Аминат, гёресен, Маккада яман аврувлар бар гьалда. Шогъар мен къоркъаман, аврув тийип бола. Шуну сен гёресен чи, нечик арив оьсюп тура. Шуну къайтарып бизге йиберсенг, бираз уллу болуп, мекенли токъташып битгинче, сонг къайтарып алып гелер эдик сагъа», — деп, бек тилеп, башлап алма сюймей эди. Гьали буса ону баракатын гёргенде, ондан айрылма сюймей. Ким сююп бола Пайхаммарны гёрген сонг айрылмагъа? Сонг да анасы рази болуп йибере. Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам буланы арасында айрыча гьакъыллы яш. 4 йыллар битип, 5 йылланы ичинде, 5 йыл битме аз къалып турагъан заманда бир аламат тамаша, о вакътиги девюрде ажайып иш бола. О иш не ишдир? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тёшюн ярмакълыгъы. Гьали озокъда, олай иш тамаша иш болмас эди. Гьали кёп операциялар да бар, дохтурлар да бар. Но о иш булай гьалиги дохтурлар йимик техникалар булан этилген операция тюгюл. Кимге сиз ахтарсагъыз, кимге яшавда биринчилей операция этилген деп, бизин бийибиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа этилген. Бир де техникасыз, бир де адамсыз. Операцияны этген кимдир? Ону этген Аллагьны буйругъу булан Жабрайыл малайик ва Микаил малайик алайгьимуссалату вассалам. Гьали гелейик, къардашлар, бу иш болгъан кююн Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзю хабарлай. Токъташгъан гьадисинде, روى مسلم عن أنس, Муслим риваят эте Анас асгьабадан, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, бийибиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: «Оьзюгер гелди Жабрайыл, оьзю яшлар булан ойнап тура эди, гиччи яшлар булан. Гелип мени тутду», — деп айта. فصرعه, ва йыкъма да йыгъып, юрегин эки ярды деп айта. Къурсагъын ачып, юрегин эки ярды. То есть тёшюн ачып. Ва юрегини ичинден бир къан гесек чыгъарды. Ва айтма да айтды: «Муна бу шайтанны пайы», — деп. Сонг да алып ону алтын тепсиге салып, замзам сув булан жувуп тазалады деп айта. Сонг да къайтарып ялгъап юрекни бири-бирине, эки ачгъан юрекни ялгъап, къайтарып оьзю юрекни ерине салды тёшюме дей. О ишни этеген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрюп тургъан, наркоз берилмеген. Аллагьны къудраты, Аллагь авуртдурмакъны тайдырса, не зат авуртдура? Алгъасай туруп яшлар чабып барагъанын гёрген. Уьйге, атасына, анасына айтмагъа. «إن محمدا قد قتل», — деп къычыра туруп гетди дей. «Мугьаммадны оьлтюрдю, Мугьаммадны оьлтюрдю», — деп. Оьлтюрген деп эсине гелмейми? Ярып тёшюн, юрегин эки ярса. فاستقبلوه, алгъасап о сакълагъан атасы, анасы чабып гелген деп айта. Чапмай гелмей боламы? Яшын эки адам тутуп, юрегин яргъан десе. Къайсы ана, къайсы ата чыдап олтуруп болар? قال, Анас айта, асгьабасы радияллагьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, мен атны деп айта оьзю, шо Пайхаммарны тёшюндеги тигилген йипни асарын гёре эдим деп айта. Асар деп айта след. Сонг да бу иш болгъан заманда Гьалиматгъа геле къоркъув. Бир башлап арив баракатларын гёрюп тура эди. Но булай ишлер болгъан заманда Гьалимат къоркъду, гьали Мугьамматгъа бир зат бола алар гьалигине. Раз эки адам олай этди буса, может, бирдагъы гелип башгъа затлар этедир. Юрекге къоркъув геле Гьалиматны, радияллагьу ангьу, бу сакълагъан ананы. Алып Мугьамматны да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, алып бара анасы Аминатгъа. وحدثتها قائلة, Гьалимат айта анасына Аминатгъа болгъан ишни болгъан кююнде. Шу Мугьаммад, деп айта, оьзюню эркъардашлары да булан, ай, о къатынны оьзюню уланлары да болгъан чы, ичиреген ва бириси уланлары да, Мугьаммад булан бирче ичегени де, и дагъы да уланлары да. Уьюбюзню артында бизин гиччи къозуларыбызны сакълай эди. Ай, яшлар, 4-5 йыл болагъан яшлар сакълап болмаймы къозуланы? إذ أتى أخوه يعدو, деп айта. Бир гюн чаба туруп гелди шуну эркъардашы, деп айта, эмчек къардашы. Магъа да, атасына да айтды дей: «Она гьана, къураши къардашыбызны эки адам тутуп, акъ опуракълары да бар, йыкъма да йыкъды, къурсагъын да ярды, къолларын да къурсагъына сукъду», — деп шулай къоркъув булан айтгъан, деп айта, алгъасап. Алгъасап чыкъдыкъ, деп айта, мен де, атасы да чапдыкъ. Барсакъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюне къарасакъ, бетини тюсю топуракъны тюсю йимик дей. فالتزمته, дей. Муну тутуп мен къучакъладым дей. Атасы да тутуп къучакълады дей. فقلنا له, биз бугъар айтдыкъ дей: ما لك يا بني, балам, не болду сагъа, балам, не болду сагъа, деп. فقال, айтды, деп айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, 5 йыл болагъан яш: جاءني رجلان عليهما ثياب بيض. Магъа эки адам гелди, оьзлени акъ опуракълары бар эди. فقال أحدهما لصاحبه. Оланы бириси бирисине айтды дей: أهو هو, шуму шу, шуму шу, деп. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уллу болгъанда оланы атларын айта, Жабраил, Микаил деп. О яш вакъти оьзю гёрген затны айта. Малайиклер деп айтмай олагъа. Бу яш вакъти оьзю болгъан затны болгъан кюйде хабарлай. قال نعم, оланы бириси айтды дей: «Дюр, муна шудур, шуну излейбиз, шудур», — деп айтды дей. فأقبلا يبتدران. Экиси де дей алгъасап мени уьстюме багъып, тутуп мени йыкъды дей. فشقا بطني, экиси де бирче, тез-тез бирче айланып къурсагъымны ярды. فالتمسا فيه شيئا. Я къурсагъымдан бир зат излей эди, къолларын сугъуп, деп айта. Ай, шайтанны пайы, шайтанны пайы деп, فأخذا, тутуп шондан, юрегимден алып шондан бир затны, وطرحاه, атды, деп айта, ташлады. ولا أدري ما هو, мен билмеймен не зат, о зат, не зат эди о алып ташлагъан зат, дей. Муна гьана шулай болгъан тамаша иш. Бу иш чи болма чы болгъандыр, къардашлар. Бу иш тамаша хабар. Но не маънасы бар бу иш болмакъда? Гьар бир иш Аллагьу Тааланы негьакъ болмай ва бошуна болмай. 5 йыл болагъан яшгъа бу ишни гёрмеге, бу операциялагъа тюшюп, булай тамаша ишлер гёрмек, булай алгъан заманда къоркъунч иш. Яшны юреги тайышып къалма бола. Но Аллагьу Таала, бир оьр болгъан Есибиз, о яшгъа юрегине парахат салса, ким ону юрегине гьалаклыкъ салып бола? Озокъда, Аллагьу Таала юрегине эркинлик салгъан адам эркин адам, юрегине шатлыкъ салгъан адам шат адам. Тек болса да, къардашларым, мунда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бу операция болмакъдан мурат тюгюл. Адамны чархында бир яман хасият деген зат, бир яман эт гесек деген маъна тюгюл. Олай болгъан болгъан буса, адамны чархында, юрегини ичинде яда бир еринде яман хасиятлар, бир эт гесек болгъан болгъан буса, къан гесек, ону операция этип, гьар ким оьзюнден яман хасиятланы барын да тайдырып болажакъ эди. Гьа, алайса англадыкъ, мурат о мурат тюгюл мунда. Мунда мурат башгъа маъна табатын мурат. Терен маънасы бар. Но загьир табатын гёрюнюшде шулай иш болгъан. Яшлар да гёреген кюйде, ата-анасы да, дагъы да адамлагъа да, ювукълары да, билмеймен, бары да ювукълары, дос-къардаш, ювукъ дей адамлар болгъан ишни. Нечик де гелейик гьали сизин булан герти гьикматына. Аллагьу Таала яхшы биле, бизге гёрюнеген герти мудрость, шундан болгъан иш. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа агьамият бермеклиги, шо яшны бир аламатлыгъына, шо яш бир тамаша яш экенине гележеги. Сонг бирден пайхаммар болдум деп айтса, адамлар, валлагь, яшдан берли шу тамаша аламат яш кюйде геледи, шу гертиден де болма ярай пайхаммар деп, адамлагъа инанмагъа, инанмагъа, Аллагь озокъда кимни юрегине иман салса, инанмагъа енгил ёл шолар себеп болагъан. Тек болса да, аявлу къардашларым, биз айтып болмайбыз именно шу маъна, гьали биз айтагъан маъна шу маъна, адамлар инансын учун гележекде деп. Бу иш Аллагьны иши, Аллагь оьзю сюйген затны сюйген кюйде къура, Аллагьны ишлерине бизин башыбыз чыкъмай, Биз Аллагьдан гелген затгъа инанабыз, Аллагьгъа шюкрю, шеклик этегенлерден болма да болмайыкъ. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин барыбызны да юреклерибизни, озокъда, шолай, шо маънада тазаласын бизин юреклерибизни. Я Архамар Рахимин Аллагь, юреклерибизге шолай сабурлукъ да, не аламат, не ажайып иш гёрсек де, парахатлыкъ да берсин, я Аллагь, шатлыкъ да берсин. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.